A kako si mi majku vam pošipeleš? Zašto nisi postreljao sve zarobljene srbočetnike? Ali Ženevska konvencija o postupanju s ratnim zarobljenicima... Da si ti mešaš majku ti pošipeleš, da si mešaš. A srpsku princezu mi ostavite za posle. Vi ste ko neke, skupilo se 5 baba. Mrš! Popaje, spasi me! Pred kolinom radio stanica. Iz Londona govori kraljica, govori kraljica. Iz Londona govori kraljica. Iz Londona govori kraljica. Harmoniku, da nije vreme, otkad nisam čuo našu pesmu, eder jednu našu! Kralju Petre, piši iz Londona, koliko ti treba bataljona. Živo, brate Vasijeviću! Živo mi Čika! Mislim, ne mora se ljutiti. Adoravne gore, sve su straže, generala straže. Srpska mi truba zatrubi iz toga sela Drenova. Telefonske žitne zuje, kraj nam Petar poručuje. Vreme plače Vojvodara, Vinkovnica, Partizana. Spremte se, spremte, četnici, silna će borba da bude. Spremte se, spremte, četnici, silna će borba da bude. Partizani, crni vrani, prvi su vam došli rani. Partizani, crni vrani. Grenades! Ade roka mladog kapetana, mučki ubit će ta partizana.